of disability county ya Kisii. Wheelchair ntwakanire it was free. Then number 2, before kunyora tutara decide kuchaka kuliginga kito kunyore wheelchair ntwaboritie abanyagitari bakora assessment. Uyo no munyagitari uko murwari physiotherapist ikitwachira nere report yabo yatetenga mauli nitaka ni wheelchair. She doesn't need a wheelchair. Igentata kire na mazoezi rinde aisa gukara mazoezi biyana abwente guchaka gutara. So ntukunya twa rule out mangani wheelchair lakini tukaranga ichara kuya tukire ga nende nturi wakandra let's follow it. Gono wheelchair kera moline tabwene tukunye tumeka unless kere bitiriti ye wento como konya ke ga kroma mu abate gete como kiguchasa muguchasa sande but afai kuitumia tegara kwenye kitali ya ruled out nga wheelchair gira moira ni maega ikali ko wasna yuko sikapasio. So abanyagitari no arega ibintu bari gete ase ibintu biri bari gete byari nkibine lakini ende karaba wasile na bakatebeke mokera be ku pending ibintu bitatu ntu abigorete bina bibono umunyagitari yakumubekera atoroche ibintu bitatu tu abigoreta 10,500 umunyagitari na metenga yitu abigorete muswati oli bakoni ali bakorukunga just in something limited amutu agoreti kero tuacha tuetere nyagitari ali chuni basago kore ru physiotherapy tuakana chi sessions chimitinye 7. So for 7 months takuwa naenda huko physiotherapy tuakana 8,400 go for 7 months agento yuko kwenda no koro kiali city wandi show this receipt ituko kwa aye kwa rwari gabone gasie mugaka moko kora inu no koriye transport umuikinya gitari kero chi session chitagire for 7 months asimitinye 7 ono out of chibese chichonse chechangetu balance netikalita assessing yae ere 9,200 ono 9,200 yeye will hand over it to chase mamu mwabo nabekora mukonya samangana ye transport ase metinye yuwa kwenda nyegitari goga ase de la inya yega chitikali tororo 9,200 chibese kino bachikora bakonya ase transport ya samutu kwa makai one linde ntokora chinsante to kumwaliga ni daktari demonstrate ibintu biri twagora aso murwaire na kibigo kikunyara ko bigo tumika kuruga butokore ibintu biri binde byatikara ibintu tukora. Daktari karibu sana. Ende tukurwana boko bano ni namba yao tukumanya ngoma mbi uko ganye. Bone yokobe mebe chirika ben kunya monda bari stroke yokori ne yokobe bone aya renge saidia okori kwanto more nyimbo yo yokobe kumanyira ne yokobe ne reri kero ko tacha iga kujike ndege chete isko yakwenda isko yokori on maide to tumia sikori ori gotaro mete ire ko wanda kienda bone ne yokobe chikono mwate to mwate chase sisi ataga kwa musema naweza nikakumonto mwana kiri gora dio sen sikianga na era ni kana sasa mangustala ndo cha kuna karote ile bwana kia gari to gani wheelchair sasa na wao ngende
Kiwani kiwe cha kumukonyo tara wiki tatu kiwo. Wana kunaja ani na kurigi mondo kumusupport. Ono wote mwaje support kabisa kwa support kwa Mungu kwa malongo huko. Mata singe jere getio. Wana racho kanyara side flat ako tara comfortable. Ina na manika para teke. Alafu neke tua device ta singenjo kero bate strong ko nyaro pure ko kwende no ino moro tango nyaro wote kutacha flat wana hiyo chiko mokonya to komosiba dia ko tari kana buga no ne koro ko wate ko bori sai senan na ko ko to watara na kero wana hiyo chiko mokonya ko kuira ne kawaida ko sogra ko bori sai senan no nyoko beka namba 7 ko wana namba 8 yes sir lakini ndiro bigo fit wana hiyo to kawaida Rumah kabisa hiyo. Mamino. Nayo koberanga. Koberanga. Kione kiwe tamuina. Iga koro rumah kabisa hiyo. Dia sa. Wana ko eti muina. Ya. Aki masa kabisa. Arafi hivi. Dikuata. Wana senjo kire plastic na kire sidi pari to chibotaka ori ke koro obekera tunayo ya koro dago iboto kire closed meza isia kusenda na ito mo di ko terapa beka na kire wani usa support you for flat neko ko muro chi style food ingapata kwa tayari ko rukunga ke okonye ase ristic ko ngo chiko enda iga ko chiko basti Ito ano? Kurang biar neris dia.
Ito es ya. Ni kita Wata Kaya coba kira lagi nak kewa toko dia adjust ambil kira ibintu ya macam kira bitam tidak biar kira ada nak kewa saya at least mana stokor yen eris dia orang tua rata betul kira apa asing jadi aku taran tu buat yang tu tengah force of gravity dia aku tar bawa guna bawa cakap nak kurang buka nak kebuca masa es itu yang dia cakap pasti Ya aku buat orang. itu orang nak buat yang tu buat sudah dan aku koi bara waktu saya Ingo normally maambiri yakubuka ryanzire shughuli yayo kunakora mazoezi ka agoti yagusiba usibe ko beka ne raba nekabona nsagutara ekikomo ne butachiko utwaro ko woro chiko kwenda ne side ko chiko bas flat noko bona gutara igoma tabona ngibwate witia uchi kumalo at least achiko rambara hata chiko bas stiff ne wrist te bas stiff ngo chiko bai mona sto kule ne wrist ai tora tete kera atiwa tora tumie kwa mingi na uchi kuja mazoezi kwa gukora sama sap kionsi ekimwaso yatio muguko na tieke twarorire mwana ominto maurini nyasaye ngumukonya aratare ono rende igonda kuganiri maurini asoko asamo gukorigwa mazoezi kora mazoezi kabisa nyasaye no aramo naye naende nkobwenore weterese chinguru chio manene nyasaye ori orengo igoro orengo rero oro mambia nyasaye ngokonyare mambiende tokorore naye kokore bintu bya kwa muno kwa rengo kore biashara bya abatangazaji abantu baito bonsi pibali abategereri amashabiki nguja taimbi yamo naso okoboko mwaso etia so mifuko yaini kelimu akora tanya sanya ko bamentera mwana uyu minto morini ni gachagete muna nege ntege kege kagusu lakini rende uburwira barabumburi ko motori ko manyanga kiboko kobera nyasaye tigawa manere si mwakorete binte byose twarigereri gamuna mwatoirega nyasaye tigaba mentere abaseseni morini to basoko kwa moyo nyasaye nero kumanyite na ndi kwamate ngano ikige ngwigete se gukira lakini nyasaye ukobyukiri bana ndoche gwatarire no ndi na kurusite ari birongo nako begete gari mengukuje gukikeroka na matenga ngoche kuikora chinga kibuneciga nyasaye na wanchite mashapi na bakeire mbiya mono abarare baito mbiya mono na ndi tali obika mokonya na ndi moche mokonya abandi mbiya mono goro kunyandika Duncan ndo munyagitari wa mazoezi ama physiotherapist ngende dani ngo bateringa stroke tari gende biko na kabaji stress kare to maitenga stroke ni abantu abanena gusaba goto nowadays when na bako nyara stroke wone ngendo mokwerenda endage na kimokoli mono echumbi ama zoezi mwakora nanda se radio vuna ngendo mwaka tene gentekia mwaretere morine tripod ichiku mwene patare mwaka nire nanje bona onda ali chun tomkoria mazoezi torenga morine ira ndo muguri bwaye matwa kora mazoezi ya singenjo omontairane bintu biriage koreire bona kere miaka ya morine tatagetinga mama na go msuma guchia nyoro mondo ngembura ya turi ko bari ntayo arasi mandi yo montangira nyomba ntotageti oto tomokoria mazoezi for this time mwaka na for almost 7 months yasa ka wanja moringo nyoro tukutire nyimbe otugutire yango support ne risk support bona mama koromuki moreta mazoezi kera teba so ikana ande ngari dibune anse ko bwatinga ngachi bese jawo tefe yo ko moreta mazoezi era begente kere sana thank you asa maria tangoro kwana keuma asa karateli ya chochoni
na kera bararimbi yamono ama na mashabiki kwa jumla bonse yosoitio koboko nyasaye gwe maganda bamentere muri ni nyasaye ngo konyara siku arure na tambe twagokire ekere twarorire gweikiriga ntore na gosemelinga nyasaye yo gweikiriga na ndingo kobweni ari mbi yamono maki nyasaye yanje tense akamuru umwana oyo mumaye oyo ramwegene tagusira anyora obugima bwakana nakare tengo tawangambia mono ase members bonsi ipi ase radio funa ase bintu twakorire twensiamo inichumura yasa abe okobana molini egere anyora nere atinine puna arengi gokore biashara bya amen no muya manyanga radio funa abantu bali bakonyesiereria aki yakonyira abantu paka orocho oyo nyota radio funa n'abanyagitari baitombuya mono nyasaba seni ase bali mwaso yo mubuko nande moge muti konyo obweka bonsi bibali bakanairwa konyo tigato bakonya gwetera seri italia Yesu asante Kwa niaba ya familia ya James Orwenyo jeno mwana omwabo manuko John abana cha mwana ona batande gitenga kientambe lakini ende buna mwarwete kimwakorire na nje na witness na ronga egasirengia ase funa radio goja goika paka buna mwaikira ino egasigete rengia sana ikiara bona ni police mole mona ko na mogenda tagokonya mwana ona takonyeke na twense torale buya aso goja kwine mukabwate monye tiga kamuranje mogenderere na radio funa kerma ga yaino na bumokonyora nga abange bakonyikire magi mwarwo nyagukwana na gumwakwa ne banga ange batatu bane aba mwama tasinde nyigwete nga Teresa gosaningo batari ingyo mwana yara tatari nere ngo tarari na njire nende twensi twatebire ngambu yamono ayibuna mawakora na inturende na botonya kubukia ma sabasi mole so that gurugu yeje nege ndere konya abandi buyamono nje tato mama ri dona wa kirogo kokone sana no kumwakorire mwakorire yande kiasana ekiana wak anti ngosini koirane asante abagire mbiyamano esogo chengeje yani naende ekimwankoreire tinkuye naende ngobate bimochi kweba mutigi ebimo akorire gakimogenderere mwankonyire na mambiende makonyo yonde nere boigo na emebuke elimi yaino mwaso etimukarusi mugankonya mochi gotiga tigementi nyasanye mente na indanye seseni enyago ichore elinde na mambiende makonyo munga na radio funa ngo bakirambia mono esonsi pia ya mwagendereire paka twikeire rero na bakeire mbia mono nyasa itigaba seseni mwezi nekero moko genda mogende bi amina abategereri ba radio vuna mbia mure mono sana njenguru kunye chai Brian Gosebro Bright gongo kora radio vuna 102.0 FM una head of radio and programming nabo gongo kora nterumuro bili okoro kunga oyera ase tobe tukobatuko mulikera umugano ye maulini kichaba neroyo kose fundi wa matandiko abange na umu maitego na igonte tukwira chinga kiechi asoko irene ngambia mona bategereri bonsi bali divuna abange tutamanya ini tutanya kororana lakini koba igure kende gekobe kwa sembeo bakoira chinga kikoso yumu bukobo asengencho yokokonya na botete tukoba irane lingambia mono na kobatebinga ebitoki biribino mwarwete emirimo byakorere nerei fundi wa matandiko neroyo mwarorire egente kabikira soko boko ne enyimbe yenere korukunge tripod na wheelchair nereye nonye na baba nyagitari bagoteba ngataga neti wheelchair ye egenda takire no gutara na inde tukumasaberenga eyenya rekane bo elinda tare anyare ko bagako irane remirimo yae buna botambe igondu reporting chibesa chonsi changitu chalinge 28,000 na ase 28,000 eyo tuagorete enyimbeye tukagora ne list eyo munyagitari bunaberese kurukwa marita yeke nyagitari rinyama itebuya negente ke yokugoro gente ke yokugore ke moroja be gitari yokugoronse
ebintu byonsi birete 10,500 na gari ase nyagitari ichuni asa gukorera physiotherapy abo asa kugenda kira Jumanne igotwakana for 7 months kire wiki gakugenda ororo for 7 months twakana 8,400 ase chibesa chiatigara chira around 9,200 echaba 9,200 egoro omonto naro otuma gose na emianga geterero chibesa echio igo chikwire nase mama omwabo mauli nero oyo erinde chimokonya ase amang'ana ya transport ko bakwenda ri nyagitari na kinde kirabe ko bagikuganirwa igombia mono sana igente kene twabatigere bune family bono koromokia omwana oyo anyare ko bakagutara egina kieka egwe kenene muraya batigere bari ribona ko bekomokia mubwate siasa mazoezi kireke mambi buno munyagitari ateba ubeke ebintu ebye okora mazoezi anyora asa gokorera mazoezi igente kene tutegeta kore mbigike atari bari mwaikanga kimogoteba atari gose atari ndogo teba ngatari bia mono sana.